Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, Mamre-mamre GBKP, i ja pe kita ringan, terlebih man banta kerina Mamre GBKP i bas pelayanan Runggun Simpang Marinta enda. Mari dage sibenaken PA Mamrenta alu acara video ras banci si bahan baginta i bas PA si aturken runggunta. E maka sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 325, bagin si pemena ras si peduaken. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna, malekesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Useken langit kesandu, temani geluh kami, gegeh kami timbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, meriahna ukurta, megenggengna pertendinta, reh damena pusuhta. Useken langit kesandu, temani geluh kami, gegeh kami timbarui, kerina jadi mehuli. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami, kami kerina anak-anakNdu Mamre ersembah ku adepenNdu. KekelengenNdu enggo ialoken kami, janah tetap Kam kap si mereken si mehuli man geluh kami. I bas berngi enda ate kami ngelakoken PA Mamre, Kam dage si ngaturkenca, ngeranalah Kam man kami kerina anak-anakNdu, pakekenlah kemahenNdu lako nehken kataNdu si badia, seh maka kerina perdalanen PA enda banci terlaksana alu mehuli. Sebab Tuhan Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab surat Rasul Paulus ku perpulungen Galatia, e me kap Galatia pasal 3 ayat 26 seh ku ayat 29. Bagenda Kata Dibata. Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin, e maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah pe kalak bebas, dilaki ras diberu. Sabap kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam sekerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ialokenndu me kai si enggo ipadanken Dibata. Seh jenda Kata Dibata si jadi renungen man banta. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, sada i bas Kristus. Enda me si jadi tema i bas PA-nta sekali enda. Adi pernah idahndu sada permainen, e me permainen puzzle, ya, adi puzzle ndai sada objek ia terdiri dari erbagai-bagai potongen, bahkan banci puluhen atau ratusen potongen si berseraken, kemudian reh kita sisusun kerina masing-masing bagian puzzle ndai. Adi sisusun pas ku bas inganna, ersada ia kerina, kedungenna la lit sada pe tading banci ulihna mehuli. Datken sada objek ntah pe sada gambar si mejile. Tapi adi lit sada lah gia la je, bagi si lit kurangna ia. Bage pe i bas renungenta enda, uga pentingna kinirsadan. Sebab kinirsadan enda merupaken sada potensi ntah pe sada gegeh. Bersatu kita teguh, bercerai kita, ya, amburadul. Gegeh kinirsadan enda melala pe ikataken piga-piga alu istilah si biasa si begiken, baik i bas bahasa Indonesia ntah pe bas bahasa Karo. Bagi nina kami ndai, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Ersada megegeh kita, sirang berat jadina, me bage. Janahna ungkapen enda lit adi pusuhta terbuka, membuka diri man kalak si deban, ngergaken kalak si deban. Senina Mamre, si enggo pasti kita berbeda. Kam ras aku pasti berbeda. Ola pada lebe kita si berbeda nande ras bapa, berbeda kuta, kalak si kembar saja beda menit pe, labo absolut 100 persen seri. 0,01 persen lah gia, pasti lit perbedaanna. Enda sada hal si pasti. Ntah kai pe banci sibahan, ya, guna ninta seri ras kalak si deban, alu erbagai teknik ras si debanna, ya. Tapi enda labo terlakoken kita. Enda si ijadiken Paulus i bas kitab Galatia, i bas erbagai perbedaan ras erbagai identitas, erbagai potensi si berbeda i tengah-tengah perpulungen, maka lit bagin si arus iutamaken i bas perbedaan e, e me persadan. Persadan ertina kita kerina sada i bas Kristus. Untuk serupa, it is impossible. But for united, it is right. Untuk seri, suatu hal yang mustahil. Tapi untuk bersatu, ini adalah hal yang benar, yang harus kita lakukan, terlebih i bas Kristus. Jesus enggo erbahanca kita jadi anak Dibata, seh kita kerina banci idilo Ia Bapa. I bas Kristus, Dibata e me Bapanta, ras kita kerina senina Mamre e me anak-anakNa. Si ndai erbagai-bagai background, latar belakang, suku, asal kuta, status sosial, ras erbagai-bagai identitas si deban. Tapi persada kita i bas Jesus Kristus. Keangkuhen menjadi satu di dalam Kristus memang enda sada hal si tidak mudah. mereka. Kami dan mereka. Tembok pemisah antara kami dan mereka. Kami adalah eksklusif. Ya, kami adalah eksklusif dan superior di dalam pandangan kami, sehingga mereka adalah orang lain, mereka adalah orang asing. Komunitas kami dan mereka enda si erbahanca menghambat proses persatuan dan kesatuan i bas perpulungen. Sebab kata dikotomi kami selalu berorientasi akan superioritas diri, dan ideologi superioritas diri ini memunculkan prasangka merendahkan orang lain. Kristus adalah perdamaian yang meruntuhkan pemisah itu, sehingga tidak ada lagi kami, tidak ada lagi mereka, tapi kemudian Yesus membentuk satu dikotomi, bukan lagi kami atau mereka, tetapi nina Yesus yang ada adalah kita. Si lit e me kap kita. Kita me erti kelakah ras kami si enggo menjadi ersada. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, banci senina identifikasi piga-piga hal si erbahanca lit kata kami dan mereka. Si pertama e me kap Yahudi dan Yunani. Adi sieteh Yahudi ras Yunani, enda tuhu-tuhu berbeda. Yahudi erpengakap ia umat pilihan, mereka adalah umat yang diberkati. Kepada mereka Tuhan menyampaikan firman dan Taurat dan berbagai kelebihan lain. Sehingga di dalam religiusnya Yahudi, yang ada adalah orang saleh, karena semua gerak kehidupan diatur oleh Taurat dan dianggap sebagai ibadah. Sehingga sebagai umat pilihan Tuhan, orang Yahudi mentaatinya dan menganggap diri sebagai orang yang paling saleh dari seluruh umat manusia. Dalam pandangan demikian, pemahaman terhadap orang lain adalah umat lain dan bukan satu dengan mereka. Orang lain adalah orang lain yang tidak, ya, atau bukan bangsa pilihan, sehingga menimbulkan suatu fanatisme yang bisa dikatakan berlebihan. Beda kali ras Yunani, senina Mamre. Adi Yunani, kalak enda penyanjung rasionalitas. Hal yang tidak masuk akal bagi mereka adalah kebodohan. Bahkan keselamatan melalui salib dianggap kebodohan. Paham ini mendorong mereka lebih berhikmat, sementara umat lain sebagai kebodohan. Adi kalak Yahudi ndai ia rapat umat pilihan, sedangkan si deban la dat keselamatan. Sedangkan kalak Yahudi, kerina kalak si deban di luar dari dirinya adalah orang yang bodoh. Enda perbedaanna, sehingga perbedaan enda si terjadinya penyanjungan kehebatan diri. Maka Paulus i bas kuta Galatia enda, ia merakit kesatuan dari Yahudi yang menganggap dirinya paling saleh dan Yunani yang menganggap dirinya paling berhikmat, ipersada i bas Kristus. Enda si pemena. Si peduaken kami dan mereka dalam arti i bas renungenta lit hamba dan ada orang merdeka. Ya. Perbedaan rasisme. Maka Paulus nuriken maka kalak si enggo lit i bas Yesus lanai ia jadi hamba, tapi kerinana enggo jadi merdeka, menimbulkan paradigma yang baru. Pemahaman yang baru. Adi kita enggo sada ras Jesus nina, lanai lit budak, lanai lit tuan, tapi kerina seri sada, terlebih i bas peridin si badia. Janah enda gegeh Jesus si nibahan Paulus guna ncedaken tembok pemisah si nteguh ndai asum si e. Sehingga lanai lit tembok pemisah antara satu yang lain dan mereka saling menerima. Ya. Nina Martin Luther, "We shall overcome. We shall overcome." Ya, karena di dalam Kristus kita melampaui semua hal yang memisahkan kami dan mereka. Ya. Si menjadi pemisahan si peteluken e me kap kerna dilaki ras diberu. Asum si e lit budaya patriarka atau laki-laki ianggap gegehen. Laki-laki harus utama peran sertana asangken diberu. Diberu ianggap kalak lemah, asal kerina keterbatasan si luar biasa. Tapi i bas bab si enda si Mamre, Paulus ngidah lit sada gegeh i bas Kristus si la membedaken ntah mengutamaken dilaki ras diberu. Janah renungen enda menjadi sada titik keberangkatan pemahamenta nandangi persamaan dilaki ras diberu i bas status sosial, i bas peran serta masyarakat. Baik laki-laki ras diberu e me kodrat Tuhan i bas diri manusia si ndalanken sue ras fungsina, sue ras si ngena ate Tuhan. Nah, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, lit melala si banci si identifikasi, si erbahanca kita berbeda ras kalak si deban. Tapi ajaken Kata Dibata enda ncidahken man banta maka identifikasi hal-hal si erbahanca lit perbedaan enda, kerina enda irakut i bas Tuhan Yesus. Sehingga i bas Tuhan Yesus lit kinisadan si paguh, lanai mereka, lanai kami, tapi sudah kita. Kita menjadi satu. Ya. E maka i bas sada i bas Kristus, ya, lanai kita lit siakap kita si beluhna. Kalak si deban lang. Lanai lit bas kita, kita siakap si jagona, kalak si deban bodoh. Lanai lit kita siakap si meganjangna, kalak si deban meteruk. Lanai lit. Sebab Yesusta sada, Tuhanta sada, gerejanta sada, kita kerina enggo ipersada i bas Tuhan. Ya. Marilah kita sikuning-kuningen radu megersing, ula siagem-agemen radu biring. Asangken kita ndarami kekurangen kalak, pangen kita notoken ia i bas kekurangen e. Sebab bagi ndai ikataken Paulus, kita kerina enda enggo ipersada. E maka, sieteh min Kristus erbahanca kita enggo iranggut, enggo ipersada bagi puzzle ndai. Lanai lit si galang, lanai lit si kitik. Bicara lit gia, e la ncidahken status ntah rasis, tapi ncidahken kekelengen saling melengkapi. Seh maka alu bage, mari sijagai persadanta i bas Mamre. Amin pe lit perbedaan si la terpungkiri kita, Tapi erkiteken sada ras si deban, aku kap kam, kam kap aku. Perbedaan enda enggo kitik, tapi mbelin nilai unity, kebersatuan. Seh maka nina pertoton Tuhan pe tehndu maka, ertoto ia man Dibata. O Bapa, ertoto aku man bandu, gelah kerina min suruh-suruhen ke ersada bagi aku ersada ras kam. Enda si bahan Yesus. Maka Yesus enggo ertoto kerna persadanta, mari kita nggeluh i bas persadan ras teman-temanta. Amin. Ras kita ertoto. Pasu-pasu katandu enda, gelah banci jadi gelemen man kami, anak-anak. La kami siageng-agengen radu mbelin, tapi sikuning-kuningen radu megersing. Lanai lit kami ntah kalak ah i bas persadan kami, tapi si lit e me kap kita. Seh maka i bas kinisadan kita enda ngena atendu, malem atendu, masu-masu kami. Sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Marilah senina-senina Mamre, i bas persadanta kita ras si debanna, sipuji Tuhan, janah asum kari kita rende muji Tuhan, siendesken persembahenta, janah persembahen enda sipeseh man sektorta guna ipeseh man momonta. Rende kita i bas Kitab Ende-enda nomor 209, ayat 1 ras si peteluken. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta. Alokenndu persembahen kami enda, Bapa. Pasu-pasundu kami kerina si ngendeskenca. Reh buena pemerendu ialoken kami, asum kami ngendesken pengataken bujur kami man Tuhan. Ertoto pe kami man bandu kerna jabu kami sekalak-sekalak. Ajarindu kami gelah tetap ersada i bas Kristus. Lanai lit si erndobahen sada ras si enda, tapi kami kerina jadi kita i bas persadan kami. Seh maka turah gegeh si paguh lako ncidahken keleng ate sapih-sapih kami. Anak-anak kami, pasu-pasundu kerina, bage pe usaha kami, teman kami nggeluh, pasu-pasundu kerina. Melala ialoken kami kemalemen ate, kemalemen ate i dur Kam nari. Pasu-pasundu pe pribadi lepas pribadi kami ngikuti PA enda, buat kami, bagin kami nehkenca man pengurus sektor, pengurus runggun, lako nehken persembahen man Tuhan i bas momo kebaktian Minggu. Kerna pandemi COVID-19 enda pe, Kam dage si masu-masu kami gelah kami tetap megegeh dingen paguh ndalani wari-wari si dalani kami. Ertoto pe kami man bandu kerna kegiatan gerejandu runggun kami, pasu-pasundulah kerina. Gelah kami asa gegeh ras ngasupen kami ngikuti protokol kesehatan, banci buat bagin reh ku rumahndu si badia. Ertoto pe kami man bandu kerna kerja rani si rencanaken runggun kami tanggal 10 bulan 10 enda. Ajarindu kami, iahkenndu kami, persingeti kami, kerina perpulungenndu, buat bagin lako ngendesken amplop kerja rani kami guna mendukung pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu ka pe kami kerina gelah lit buaten kami lako buat bagin i bas kerja rani enda. Istirahat kami, Kam dage si nemani ras kawalisa, gelah tabeh kami medem tunduh pagi medak alu daging bugis. Kemulian man Tuhan, enda pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Syalom Mamre, mejuah-juah man banta, bujur i bas kita enggo ngelakoken PA, jumpa ka kita i bas PA minggu si reh. Salam ate tedeh, tetap menjaga protokol kesehatan si dalanken, gelah mejuah-juah kita kerina. Syalom.